Azul, rriɣ ad awen-d-xedmeɣ afennan n Ayt Mangellat, mandole, neɣ agiṭar yesɛan lkar d ton, accordage standard, ad nizmir ad t-id-netbeɛ en même temps ma ad tt-id-yettɣenni. Voilà, donc on fait comme d'habitude, sya ad t-id-tebɛeɣ, bac ad twalim les différences anda rrant les notes, après sya ad d-ɛawdeɣ s ttawil dans la mesure du possible. C'est parti. Voilà, on a fait le tour complet. Donc, yettkumansi-tt syagi, quatrième fil, troisième case. Zeɛma ulac acu ttuɣ, mais. Ma yella c'est trop rapide, akken i wen-d-nniɣ déjà dans une vidéo précédemment, YouTube yesɛa une fonctionnalité anda tzemrem ad terridyum la vitesse de lecture, soit par deux neɣ par quatre, ad ixeddem s ttawil, s ttawil, ṣṣut ur d-itteffeɣ ara bien, mais au moins ad twalim, ad tesɛum le temps ad twalim anda srusuyeɣ iḍudan-iw. Ad d-ɛawdeɣ encore une fois. Tremarkim deg abrid amezwaru ad d-yini yeḥwaǧen afennan. La deuxième fois ad d-yini yeḥwaǧen afennan. Il y a une différence. Deuxième fois ad iɛeṭṭel ciṭuḥ dagi s uḍad-agi-nni. Parce que ad yejbed cwiya la gorge, la voix-ines. Après ad tt-iqleb. Premier fil dans le vide. Voilà. Donc, on va se dire encore une fois. Donc, Voilà. Ad s-ɛtiḍ en même temps pour finir. Ad s-ɛiwdeɣ mebla normalement. Voilà, allez, encore une fois yid-s. Ṣṣut. Voilà, a wladi, c'est à vous de jouer. Tura, à la prochaine fois.